me telefone tangata yo tafa fai ma lo lava le wai mai ne yaso. Amen. Amen. Praise the Lord. Yes, I only know ngangam lo lo te pai le tua ne taiao via le tua. Amen. Lo ya o sa tunga te pai le tua. I feel la vai lalo le se me yai. I feel tu la le se me yai. I feel te fa mai foi tu o le se me yai. Amen. O me silion tawa. If I me le tua I lo loto malawanganga. O lo e te pai e te ia mani wha maoni. Via le tua. Via le tua. La me te le te whetangata ne iau te wha. I'm so happy you're here. I'm so happy. O se wha manu ianga. E lo wa aia tia oe nei tai au. Hallelujah. O tangata o le lia wha penao na whai. Amen. Amen. Hallelujah. O e la se tangata o le atua. Amen. Amen. E whatalo whatu whare sunga ia teo. Whapefa tua nei tai au tatu mafuta. Amen. Yeah, sauni mai vile tua nei tai au. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Woo. Come on, do it. Yeah. All right. Best to my fan of it. Take me lady, saon mawa, chuma leli leo latana, sisi lefu aman malo ilo uanganga. Take me lady, saon mawa, chuma leli leo latana, sisi lefu aman malo ilo uanganga. Tupua li ali bio lo lo eba io le allo tua tupua li ali bio lo fa bio lo fa tupua it's my boy Leona o yutale alole tua Maluma stili siese Le malo si uma Si mama moneso O tutu oi It's my mamoy Leona o yutale alole tua Maluma stili siese Le malo si uma Epaia oi Le alole Tupua li ali li lo Epa ia le alo le atua Tupua li ali li lo Simo mai moneso Simo mai moneso Come on Simo mai fai, Simo mai Hallelujah. Take me like day. Let's say. Take me sa on mawa Chuma leli leo latana Sisi lefu aman malo ilo uananga Take me sa on mawa Chuma leli leo latana Sisi lefu aman malo ilo uananga Tupua li ali
Why don't you go and shake somebody's hand? Come on. Everybody say shoot papa, shoot papa, shoot papa, shoot papa, hey, papa. Siva mais. Siva lá, e a mulher sua, come on! Siva, Siva, hey, hey, hey. Siva, my hey, Siva, oh, Lue, Lue, ma, Lue, Lue, Maya, Lue, Maya, oh, oh. Ata, Atalaya, Ata, Ata, Maya, Ata, Moy, Ata, Ata, Tamoy, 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 Maya, La la la,
What a beautiful morning, Father God, to worship you. Thank you, Jesus, for thank you, Jesus. Hallelujah, Jesus. Oh, thank you, Jesus. Hallelujah, Jesus. Oh, hallelujah. Hallelujah, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah, Jesus. I'm going to see it to you. Lima metapoya to let you. Ilawanga marfamaoni. Famane to see. Afama Yesu. Awa ete ato tuvale. Awa ete popole. Famayo Yesu oleola. Vi o etama. Thank you, Jesus. Hallelujah, Jesus. Ooh. Thank you, Jesus. To the busy photos. Oh
Thank you, Father. Thank you, Jesus. Oh, yes, Lord. You be your Father, Lava. Let's do us a altar. Hallelujah, Jesus. Thank you, Lord. We praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah, Jesus. Ete loa esele lo forza mai e tato. Amen. Se atoi na whaamaoni. Te lo te me tato te se se o na luma. Ai le suia lo na alofa. O ana nafi. O nei se yo o lava le whaamavau. O le mele le mawhai antu oi lalo lo tato a nganga whaafitai. Hallelujah, Jesus. E whapea e whaupunga nei pese. Ia pupuna pea le vai ilo o nganga. Whaatumu mai. E pe ona nau nau o le aila i le vai. E whapea nalo nau nau atu te oe tama. And even though te mau te le ato toa. Mātou te le ato toa. Ai le tu oe lava lo tatou nau nau i le atua. Ia pupuna pea, ia owane ingata, ia o tuli vai owane ingata, ia o tau au owane ingata, a ia a au. Amen. May we swim in your presence. A ia a au I lo mamalu tama. Ele ese no fonga sili, na ilo le mamalu o le atua. O le mamalu o le atua na te soloia ese a whaanonoanga. Na te talepe ina mawhatianga. Hallelujah, Jesus. Pole aso mana onga o sauma oile nei tae au. Po se mai. Po o halawa ni whaafita uli. E te loa, e talepe au mana mele mamalo o le atua. His presence. So nei tae au mātou te, we welcome you, Holy Spirit, in the midst. A fio mai oianga pa ia. Gavai mātou te mailo, toto te mai māmoe. Thank you, Jesus. Ia be o sela. E toto, I te whatafa o mai lemu. Te ai lau nau nau, lo te ma, whaatu. Ia pe sela e to I tafa o baile go to my fasuina lo fia e pupuna bela. I know the band has been practicing a lot and also the vocals. And I know all of us are coming together in one unity. But I want you to forget about all that.
And connect yourself to God this morning. Don't worry about mistakes. Don't worry about the volumes wherever. But you must be in contact with the Maker this morning. Yatu watiro loto le tu ni fefe mai bul pese ia pupuna bele vai ilo wanganga tama, and the songwriter is saying, I can't get enough of you, Lord. I can't get enough of you, Lord. Hallelujah, Jesus. Emene tu fatasi o amo le tu ne tayao. Ia pupuna bele vai ilo Bye.
Hallelujah. Lift up your voices, church. Lift up your voices. We thank you, Father. We thank you, Jesus. Ade ai sau viinga papai nei taiao. Vivi le sua wana le seno ia profeta tote iai. Vivi le sua e bai ai le famalolonga ia te oe. We thank you, Father. We thank you, Jesus, for this morning. Faftaia oe tama. Faftaia oe Yesu. Tama liu walo mai o fonga. Tapo inga lo whanau nei taeao. Ia whapale ina oe, ia wha ofu ina oe. Se mea ua mai o mato loto tama. Mato te vivi ia tua i lau fio. Awa o oe se tua lofa. O oe se tua anga lei. E te lesu ia o ana nafi o lea so. E o mai nei lava e lesu ia lo walofa. E pupuna pēa lo walofa I tutonu ia te matou. Le mea leo ai matou tangata. Vatau vaaua e manatu mai ai tama. Ai na o le matou vi inga. Matou loto mawalalo. Matou te whawhetai ai laua fio. Matou te whaafoi atu ai le vi inga. E le lava o matou upu tama. E le lava o matou tala. Ai na o le pau le tama. O se mea o matou mawhai tama. Matou te whaafoi atu ai le vi inga I laua fio. Whaftai lau whamalolonga tama. Whaftai tama. I lo whaatasi mai lava le amatanga o vai aso se io mai le si ui o nei vai aso tama. Wau whanga poto mai lau whanau I lalo lo mamalu tama. Matou te si le vi inga, matou te whawhetai a lau a fio. Whawhetai lau alofa tu noa. Whawhetai lau walo na maliu lungo sa taro. Ono I matou tama. Tui nā atua matou mana onga nei tae au tama. A o iei matou au na tama le matou tama tai tai a peni masmotu I Samoa tama. A tu lai la ua po fese fata fai tau langa tama. Ia alu male mana la upu tama. Ia lema vai lau wha malolonga. Ia lema vai lau wha unga I lunga ia te la ua tama. Ia iaio a awa lofa I lunga ia te la ua tama. Tui nā atu foi. Le tama le fale le o iai o ia tama. Ai mai se le au malanga I Israelu tama. Anga leila ua fio a au pui a te la tō tama. Ia sausawina I la tō I lo toto pa ia tama. Po fese mea la tō te feo ai e tama. Ia iai la ua fio. Le nei foi tai au tama. Po ai se ua mai tama. Ua sia lo mato malu nei tai au. Tama lau whamalolonga I lunga ia te lato. Matou te whawhetaia ono lau whamalolonga tama. Le tama ia saua tina ia litia tama. Tama ia timu tama. Tui nā tui lau a fio. Whamanuia foi oi tama. Le toi ina mai Samoa le sunga ia toa mai whatua ia meni o matou whatasi nei tai au tama. Anga lei lau a fio lau whamalolonga I lunga ia te la ua tama. Anga lei foi tama. A mato iai nei tai au talo lau whamalolonga I lunga ia cho. Au iai o ia. I lona maota tama anga leif so soani a te ia. Lato umai leo awai mai nei tai au tama. Tui nā tui lau fio anga leif oi oi tama. Mana onga lau e ka lesia tama. Mana onga lilo uma a inga tai tō tasi tui nā tun mato ki chona tolu se lau tama. Anga leila ua fio matou te whawhetaia. Matou te whawhetaia la ua fio. Ona ole numera wa a mai a mo I matou tama. E te whawhoi lau whawhio le vi inga mal whawhetai tama. Se o matou se se mani o matou le anga tama. Wa e si la fia tama. Whamole mole whamangalo mai matou tama. A mea uma matou te whaia. Matou te whawhoi atu I la ua fio. Awa oi se tua lofa oi se tua anga leia te matou. We never cease to forget how much you love us, Lord Father. And we're careful to give you all the glory. We thank you, Lord Father. You are a good God. You are a faithful God to us. And we're careful to give you all the glory, the honor, the praise, and all God's children shout. Amen.
Ia whaftai tatou alala mai lalo. Ia malau atu I tatou whanau. Let's call upon our kids, please. Make your way up to the stage. And keep you, make His face shine upon you, and be gracious to you. Lord, turn His face towards you. Yeah, você se fia all the children met. Come met. Sila fia tato e kalesia le alu le font salotina. Ol masina nei o mati a perila mame o lo tui natua ia ainga. And the prayer in our prayer meeting for our mothers is that our children be covered. Wa matautia lava sau o le ti apolo male la langi nei vai taimi. Ai pau leo su whainga o whanau o tono le kalesia. A le tu whatasi tato matua tato te tuinato tato whanau I luma. E vave lava ona influence le nei la langi. And this is why we continue to pray over them. We continue to speak life over them. And we continue to foresee their future. And we continue to push them higher and higher for the glory of God. Amen. Ia nei avanoa o no leta te mafuta ma le sunga toi ina. Tuina toe e faise talo whapitoa mo tato whanau. Ia o ai e loa o isi o whaife au, whai launga, o lo tua tuluma I. But we pray blessing over them. Amen. Whalo loa mai lo au. Ia pia whalo loa mai lo au tam tau. Tatu wai ngai kalesia nei taia. Swafal tama le alo male nganga paia. Whaea I o mātou lima le nei taia o mara mātou tali tonunga. Olo o iai lau o fio I le mea nei. Mo mātou walau atu ia te oe le atu o le ola. Mātou iloa I le nei vai tau le atua. Le angai mai o le li o le lalolangi. E a fia soifua maola o mātou whanau. Ianga tonga fiti le anga. Maanga vai vainga le atua mana po kalama. Mātou te tali tonu. Ua pupu masasa o naso. Ai mātou te letu ua la mātou tiu te whaiso. O la mātou mata whaioi. O le whae o mātou lima. Mo mātou sitia mātou whanau. I luma le whata whaitaulanga o lau o fio. Mo mātou te talo atu e ala le suafo Yesu. Lo mātou wali ma lo mātou whaola. Se e alofa mai tama. Mātou te talo I o lātou tumua I se e alofi o lātou ao. Sausawina I le toto le tamai mamoe. So se mea lātou te o iai. I le ulufale ma le ulufafo. Ia iai le leo leonga ma le pui puinga. He ala I le mana o lo toto le tua. Father, we pray that you will sprinkle your precious blood upon each and every one of them, oh God. So wherever they go, they will go with you. When they come, they'll come with you, Jesus. Father, in your mighty name, Jesus, we pray. There is no other name they have given unto us, O Lord, to save us, but only the name of Jesus. And Father, we pray in the mighty name of Jesus, let your will be done in their lives. Cover them, O Lord, through your precious blood. And be upon them, O God. Let your love shine upon them, O Jesus. Mātou te talo, mātou te whetuuina, le ti Apollo mana au, I le mana o lo suafa Yesu. Mātou te whetuuina I le nei tai au. O anga ruenga le anga, o fua e whaia mātou whanau. E le aise avanoa, au ai pule au hao lau a fio. E sili fo I le malosi, o Yesu o lau te tonu I a te I mātou.
Nai lo le li o le nei larangi. Mātou te tuli nai fafo. E le aiso na avanoa. E ofi mai ai a mātou whanau. Ai mātou te talo i le alofa. Mātou te talo i le whamaoni. Mātou te talo i le usu stai. Mātou te talo i le ono sai. Ma le lava papale. Ina ua fisoa soani mai la ufio. Manuia mātou ale nei tai au. Awane i muta la mātou ngā luenga e whai pēr. Ia mātou te talo mo mātou whanau. Ina ia maua so lātou lumanai manuia. He ala i lau suafa Yesu. Amen. Amen. Ia, le avanone tu atu I tatou whanau e anga ia tu loa I latou singa. We have Christian Ed this morning, so please make your way quietly to your classroom. Nei taimi e whatalo whatai sofa man malo Yesu Keriso, tatou ainga, le awhainga luenga, ia le sunga le apostolo ia tia, fa evangelia ia merita, whatalo whatfo sengo ti akono, ia e meisia tatou olo asiasi mai nei tai au, whatalo whatu ia toni ma le ainga, e meisia foi Jonathan ma le ainga, tatou whatasi pea, I nei a sawa iai, lo tala au mai malo fio mai o se whamanuianga le ia te matou. Ia whatalo te whawhapitoa te lava suna toi ina ia Tom teo. Ia mai whatua ia Meli, tato a wain nei tai au. Whaftai le atua, ua tato whatasi lo nā lofa, whaftai foi wawaia sulo tino, lo mau pēlau sunga I le. Lo soifua malolo ina pēlau sunga I le alofa o le atua. Amen. Ia nei avanoa tui nātu lo tatou whailaunga, ia o tatou whailaunga, ia mau lava mesu mai tatou whailaunga, ia mai sai pipi sa vai. Ia, tui nātu le avanoa nei, ia maftanga uli masao, le la awala mai ele upu nei tai au. Mel. Ia. Sa o fa pe o le ato e to tope to finga fa le tua e tu le tato. Fe fe o le tato ma futa ni taia. Ia o te fa ia le upo fa pule fo ia. O le la fia le ato le la au. Ia. O le tato tu si fa tau o le tu si masani Ioanes fulma le lima. Na tolu afa I upo tato mta upo ni taia o sfulu lua sfulu tolu sfulu fa. Te lo mona e tolo toina o mana tusi. Ini te wai fa pole mata u tato mata u pole alofa. Ni te wai fa pe pole al me wa mat tu to I male afine le lume te wai fa pe. Wa vala awa vo ya le lila le afingo le fe au. Le ya ve se lo ma fo fa le tuna. E se le tu le wala o no vala au le afine. Ona e fia fai mosa o moni maul ni tai o no mele wala o no o mele mata o pule alofa ni tai o se mata o putele tele. E o male nei tau sanga male nei o langa male noi se fuanga e tatou tele mo fai ona tatou. Va ili na le alofa o le tu. Ai o la o moli mau wola le nei tai au. Ona sa awala mai I fautuanga o se taime tatou tele whaalongo e tatou whanau. Tatou tele whaalongo I tatou whanau e whaia tatou te mana e whaalongo me tatou whanau. Ai olo a sa tonu le sa whaia I le coming of age. Matau le fo le sa iai fuspala ma taiti ma le si avai. Ole vai asu vai te mitonu na te lo tau sila fia e. Sa ese ia u sa o sa u te mai to lo wale malu le tua ua se fuala au describe mai lo fo mai ta ua mo wala le mele ua mo leanga lo tino to lo leanga o mata mo maneso
me vo sa tau le sa le lotu alo sa le aso le o mo le mato pu nga ta ma fusipala i le pitole o la e maola o fia tu ia fusipala ai o tengia o fusipala fa mai fusipala mafkanga please can you look good for Auntie Manu o kulo wa leilo pole sa kala la fai longo winga fua fusipala o makua yo au le anga o makua yo makua o le ko fe kau ia o ia mang o kele kali ai ngo alu le fale tu loa o la umuli mawola le la ko la ile vili lo le fo mai o mana o lo fale mele fa mai fusipala I have to look good e o lo la ile prescribe mai kulimi o sa lo fa ye me o lo tino so how do I look today amen Ola sante nei. Sa no fola no fole no fo mai si o sole tua. Fa solo tu al fatalo fa fuspala, fa solo tu no molot pala. Ala tu lo tau tu etia. Ola ma lo fatalo fa tu mai fuspala. I don't see you in church. Fa what did you say? I don't see you in church. Fa alo ke sa wo ke lo ko ke ngo foi koi. Fa mai fuspala. You don't have to sit at the back. I want you to sit at the front. Why? Why? So you can get the blessings. Ya le lawo sa kusa le fus para le me lo ngofo lu male la sui mai ale me ngo. O le mela le taia o le nei. O te mana o mo fai si o wa fine. O le ata talo fus pala mo le mala unga nei taia. Amat fatangi le atua ona fa manuia me la unga nei taia. Ya fa manuia le atua. Uno mai lo wa. Lord Heavenly Father, I'm thankful for the day you have presented before us. It's another day to live, another day to breathe, another day to care, and another day to give thanks to you. Lord, we give you all the glory and the honor, for you are the only God. We love you, we praise you. Lord, I'm thankful for all the blessings you have given to our church. Lord, I pray that you cover our church children. Lord, I pray that you allow us to be a vessel to guide other people towards your name and your glory. Lord, I love you, we praise you, give you all the glory. In your name we pray, amen. Amen. Ia o te lo leo o mana whaatalo whaatatou whaila ngol taia o toi whaatalo whaatu. Mo mono o whaatalo whaile tina ngā luenga. No foalo e mai sele ainga. Whaatalo whaatu fo le tātou fono fautua. Sua le sunga le apostolo ia tia. Le tātou tina whai evangelia ia merita. E mai sele mamalo le tātou o whainga luenga. Whaaptuas whaatalo whanini taia o naua. Mātango whil tātou mawhitanga o nauro tātou mawhuta maratoina mai Samoa. O watala o lea sa whia ngai ngase ia tātou tatonu le. Wha malolonga lea tue pio tātou whia au nei tae au a. Malosi al talo asila ma paulo ma hana sa talia i o lau manao. Amen. Ia wha talo whatu fo il tātou e kale sia wha pelepele. Mai se te loele o toi tau. Wo ina tātou ia lana au na mar wharitua wha talo whatu i lau sunga mar wharitua. Ni fu tai au fa talo fatu le uso ia Jonathan male no foalo malo so ifua ia fa talo fatu fo ia le ngalo la fa talo fa le tinifu tato walo ma tato fa nau ola usawa e mele o afinge mele fa mai ku kangalo of ia le aku I ol tato tu se fai tauna pe no fa ia to e fa ngo fial tato launga ole yoane lon mata opus ful male lima te lo tātou tau loto ai longa toi tau whai tau ina tu spa ia. O le tātou mata upu nei tae au e pēna o whai atu o le mata upu le alofa. Ia whau maua ia, alanga mai vi ia le ali. Ia tātou whai tau whaatasi mai ei nai whai upu nai lua te tono tātou tau loto ina I ia. O lau polo inga le nei ia.
ia o tau whealwhani, pe i ona o alofa atu i ati o tau. E le si lava le alofa o se tasi le nei alofa. Ia tuina atu e se tasi lo na ola e sui ai ana uo. O a uo o tau, pe a whai tau te whaia mea u malava o te whaia tua i ati o tau. Whai pa sifuru whaana e whai mai. Sifuru tolu, whai pa sifuru tolu. Mai le siri lava le alofa o se tasi le nei alofa. Whaapalangi na sau leina lona lua na ia tuina atu. He laid down his life. He laid down his life. Ole tātou mata upu nei tae au te fia whaat uluta laina whaapea. O lui tau o le alofa. O test, o challenges, o trials o le alofa. Pea ona o tau viso soani atu e, tali tonu e umale nei au ngātu pulanga, umale si au ngātu pulanga. E uma fore tātou poto e tātou te tau mawhai e wā ili le upu nei o le alofa. E le uma. Langa o se mata upu tele. Ai, whamal tātou tu si whai tau. E le sili lava le alofa o se tasi. I le nei alofa. Ia tu ina atu e se tasi lo na ola. E sui ai ana o le moli maule ai o ane o le upu lai whamai e Yesu. Ma Yesu e le sili lava le alofa o se tasi lo o alofa. O au te tu ina atu lo o ola. E sui ai au. Te le ia upu o tātou te whauinga i le upu le alofa. Te lope te mai tau ina, tātou tala noa whaainga, whaamata upu. Amen. Te lope te mana tuaina o le mata upu le sa tala noa, le tātou tamao, tātou kenge pulu po wawa ni marisfuru tau sanga le upu le alofa. E whaitu ai ngā alofa. Le foi sa to e tala noa e furu tātou tamao pe o le feta i apa i la te lesi, foi vai taimi po taimi o tātou sharku. Tele na tātou whemilo sa ia upu leo wingo leo lofa e. O le tele ia o wha manga le e pelu le upu leo lofa. E ele me ta o le lofa wha le tino. Physical love. O le eros. E sa wale ufu ele ka ko le ka o le. Erotic. Lofa ngai le vao le tane ma le vao le. O le uo tamo ma le uo teine. Menga ka ole. Lucia lofa lea o wha ingoi tātou o lea lofa le vao mātua mwhanau. Family love. Storch. Lucia lofa lea ta auto te ta o le lofa le vao wha le uo. Māsaninga o mawhana. Affectionate love. Whamale upu e pelu o le filia. Te lole sa wale ingo le kalesia le o Philadelphia. Hei ole moli maua le atua le fast falinga na e valu na e whamai le atua le kalesia na i Philadelphia. Ua o iloa unga luenga. Lai whai a Philadelphia ua o iloa unga luenga. Ua o tu inatu i au luma le whaitotoa ua ano. Ua le ai fo o se aisi na te mawhaia o na punitia. Ua ia te oe sina malosi titia. Awa e tau sia la upu, ma e le whaititia lo ingo. Wa e le whaitia lo ingo. O le alofa ua maa whana i le vao le uo, ua malama lama le lei. Oe i la uso, ua e malama lama i le vao la uo. Affectionate love. Au le alofa e, te ea o le ingo le tato angu tusipa ia. O le divine love. E le ufa ingo ne o le akape love. Amen. E lofa na le atua. Lofa le isi mawhai o na ato atua ina o le atua e maua i le ato atua i le alofa. Whamale tātou matua e le sili lava le alofa o se tasi le nei alofa. Ua tui na atu e se tasi lo na ola e sui ai ana uo lo na ola. E tatala le tusipa ia ina ua whamai le tusi ale kenese e lua whai poe fitu. Ina ua umana whaia e le atua le tangata ola.
sa ia manava ia io na ponga isu le mana waola ona avelo le matanga taula amen le ola le o tala no mai ai ua ia tu ina atu lo na ola e suia ia na wo ai tapuni le tusia malaki le mata po e fa fa pu mo muma lo fa mai a o tou o e mata tau lo ingoa e alu wa e ia te o tou le la o le amio tonu the son of righteousness e ai fo ile me malolo ai iona apa au e o atu fo i o tou mo so pi o tamai povi mai le fale povi le la o le amio tonu e susulu mai ai le ola ai tatala fo ile fenga inga fofa mai a ua liu tino tangata le ola lea ua mai le atua mai ale atua o te fai ngoa o ia o le mesia lona winga o le a o le fao ai tapuni le tusi a faalinga le luas fulma lua se fulma le faa ma le fulma le fitu nai fa mele mo le maua faalinga fo e pues fulma le faa ma le fulma le fitu amu ia i lātou o e whaia na polo inga ina ia tanga ia e le te i lātou lea le la au o le ola ina ia tanga ia te i lātou le la au o le ola whai upes fulma le fitu whamaia ua whetalai mai le nganga ma le whatoa anu fotane ina sauia ina whaia tu foi o e fia inu ina sauia a toa ma le manao iai ina ave fua ia le vai o le vai o le ola. Aleluia. E le si li lava le alofa o se tasi, i le nei alofa, e tui na atu lo na ola, e sui a i ana wo. O le manatu mua. Nai mo mal foi pos fulma le lua. Pe ono foi atol tata ulutala. O lu itau o le upu le o le alofa. O le lui tau mua nei fa mai Yesu ina fa pos fulma lua fa mai. Ia o tau fe alofani e pei ona o alofa atu. Ia te o tau. E pei ona o alofa atu ia te o le ke le o le lui le wa mai. E le aise tātou e ato toa i ona luma. Tātou le tele ato toa i luma o le atua. Ia te au a fo i au te tau tino i luma o le atua o lo whawfonga. E le ma whai o au whainga uma ngai mea. Amene. So lala tātou me whai. A ngai whai mai le. Whamanatu mai a. Toi whamanatu mai a. E kore nito e se furu tolu whai mai a. E ono sa i le alofa. Mea ngai leo e pauanga me le fa male kusipa i e whakua me kako ke whaia. That's our challenge. Hallelujah. A tātou ono sa i. E ono sa i le alofa. E anga malu le alofa. E le losi vale le alofa. E le sa i le. Ma le ke leo le maulisi ngai mai nga. Pauanga le challenge ngai whai mai le atua. Ia o tau whialo whani, e pei ona o alofa atu. E pei e whainga kao nga whaawasenga ia kako, le whaakongunga lea. Wawai kako ke whaapea, e whaingo fia ia Yesu la ngā lai tō tasi ia. E alofa mai ia te tātou, ai a whai o tātou le vau tātou mo tātou uso. La ngā lefa mai le upu, o le whialo whangi o le upu ke le. Mai Yesu au ngai le fa mai soal ka ko kama fa le nga langa ave se lo makai kusi kai fa kai lu nga le kupi ko le fengi ya le ko ngule lo fa mai au ngai fengi ko ka wa lo o ke ulu mai le mako sel group le va so ko ngi o le mato mata pu le sa mato tala no ai ia o fia la o wo se fa so al mato sel group ile upu ala ne o le lo fa ia no fa tu lo la ile o ke le lo ai ai ngo pa wasi mele o kelo e au ia ngo le lo kala ngo aku au ia le tula fono le alofa I mata upu ia le o te whaitau ia o ia iai pe ona o whaitau ina le mata upu le sa o wa o ngai o le marriages and families mata upu le alofa fa mai o le numero al palangi a fa upu le tasi ma le tasi wa lua e sa o na tali a fa popo fo le afa ma le afa o na tali e tasi e sao
Ai fa mai la le numero ale mata o pole alofa. A tasi ma le tasi o lua se. A afa foi ma le afa o tasi se. Ai se a. Langa fa mai mata o pole alofa. A au mai le loto a toa. A watu ma le loto a toa la wo. Ona tasi leo loto. Tasi le loto a toa fa popo Malaysia loto wa toa. Au mai le alofa Malaysia alofa wa fa popo. Ona maua leo le alofa wa muti wale. Ai afai foi a mai le afa alofa e tasi. Fa popo Malaysia afa alofa. Yo nga pawalan me ko inga alofa nga olea. Inga almasa al palang kekel po wa fe falo ay al palang kekel pe am mole po. Amen. Ole challenge nga le wa mai mo ita to fa mai ya. E pei ona o alofa. O bola tau tino le mo fai o fainga o mangai mea. Ai o salu itau le o mai le atua ili tato mata o pule nei taia fa mai ya. Ia tato on sa. Ia nga malu. Au wane o tato losi vale. Langa ele mimita vale fo ile alofa. Ele whawhewheteina, ele a mio matanga le alofa. Ele sa ili a ia lalama mea ele whaitaita ngofie. Kasia le whawhika uli o au foi. Ele o ako ala lo whaikia. Ola ngā luanga leo ke whainga luengai. Kuloua. Ika kia la kuri kaya ola ka ke whiwhia kuri whali. Ai ko me le se ko inga lunga le pasi e 5 mingu ke ko me lunga le pasi. Wakuai ala kamalang. Yo ka hikalo, tu loua. A le fa mai le wo ko fa ku sa wo ko la vea ya ui. E le fa ai taita ngofi ele alofa. Ele tu ina tu inisi le leanga, ele fia ile amio leanga. Ai fia ile fa maul. Hallelujah. E ufi mea uma, e talitonu i mea uma, e wha moe mea uma. Ai koe ka pungi a fo ia whamaya, e ono sai foi i mea uma. Hallelujah. Ke lea i o lea lui. Au whai kauku i mepe koe ki a lua se fulu mea. Au ke lenga o la ulisi lepe foko a kasi pelu. Amen. A mui o e pefa pewa afa la ulisi. Amen. O lea lu e lua. Lea ua wha mautu e wha autu e le whai upu lea sifulu matolu. Whamai a ia tu ina atu e se tasilo na ola. E sui ia i ana wo. O lea le winga o lea mea e la ua whai tau iai. O lona winga. Whamai e su. O mea sina. O mea taua. O mea sili o na e wha pele iai. E le mwhai langa o whaia. Kasi le ngalu i le wa mai le tua langa le mai. Ia tu ina atu lo na ola. O le ola le wa tu ina atu e sui ia na wo. Ale mea sina le ale atua le wa tau mal tatu fa yupule. Fa mai ia. He laid down his life. Tu e le e Yesu lo na ola i lunga i. Mga oai lo ua fine ma Yesu ia le ola lea. Mana oai lo ua tali ia lea. Mana oai lo whanau lea. He laid down his life. Le winga na le upule sa uli whaapalangi le upule ia tu inatu. Uawa noa le ola Yesu e tufa atu. Ie o lo manao mia. Ele upu masangi le ai. Ke le po ile kupulanga e po la ko le upule sa ma ko masangi e so ye e ta waso le alof. Ke lo ya tala ka ngo masangi tala le upule ta waso le alof. Ai sa o fa matala ina le tala le se o la nga to fa matala fo yo no te fia fa matala. Sa ele taule ele asa masani masetasio teine tawaso. Ke longa nga o taile ala ku ala ka waso tula. Oh no way. Hallelujah.
Ia ona whailo le masaninga. Ke wha kua ngā masangi mamangu ai kau whapea mai o. Whailo le masaninga. O aso umala tala noa ia le teine tau aso le malana o mana o ngā ia le teine whaile tama. I wish I can see your beautiful face. Mai maupe ana mawhai o na upula atu e. Tā whaai poipo, whaile ta ainga fia maua se tā whanau. O asa umala tala noa o le mana o ale o le teine. Ia ua halu ale tama le whale ua mawhau. Ua whainga tā le mana o ngā sia na u. Kau ki whewhea ka whapea la kule li ia kai ia whaale le mai makau kai ai oka. O lo le siasu. Sao lo le tama whaile na teine wha mai ia sa hau ni rau tau tonga. Leo o mana whailau tau tonga e. Tita o toa. Uma ona whaile tau tonga le teine ua pula na mata. Pula e lo le teine ua mana ia lana vai. Ai tilo atu. E tau waso sia na ua. Ua le ini mata tu lo o sia na ua. Ona tangi leo le teine wha mai. Lea ele mena lei ona o fia pupula. Au le nei ele eise winga e te tawas. Ona tangi leo le tama mawhaila na tala wha mai. Wo. O umata na ua awatu e te pupula. Ona o le wha amalia ina o lo mana. Hallelujah. He laid down his life. Pe ona o whai atu le talanga tu spa e wha mai. Sa maa nawa e le atua. Le mana vaola I te tono tangata. O na avele o le tangata ma tangata o le ola. O a ao Yesu. O na mata. O na lima. O lo na malosi. O lo na mamalu. O lo na paia. O lo na atamai. O lo na poto. O le ola atoa le nao Yesu. Ua ofo mai mo oima. Ai tau. Ua tau waso Yesu o nolo ofia pula. Wa mai le atua na mata e whapupula ia. Ona ua leva ona o tangi le atua o te whiapupula. Ai una ua o pupula. Ua o to e sai le atua. Ai a oe amu ia oe. Pea whapeona ua e whaafitai le atua. Ona o le pupula le nā ua e pula ai ma e sila ai I le mātanga o fio le lana. E le sili lava le alofa o se tasi le nei alofa ua ia ofo ina atu o na fofonga e popula ai lana uo. Amen. O whalongolongo le interview atu fue ma si kama sa boa wanga le isa la elu Vince. E lo piti whalongolongo ai. O na fisili leo tasi ma tu fue tamale. O ina Israelu e tele ina lamatia e fili atu nuu tua oi. Whamalo le fesile lau vanga le Yavins. E maua se moe file mu a tangata Israelu ona o mea ia e lamatia. Ia whamatala lola ia le Vince. Whamale tala. I just want to listen more and more. O fi whalongolongo I whamale Vince e sao. O taimi uma e whana ai mea tau atu nuu I o su rio le panona o nuu tua oi. E whana I tungo Israelu. Whamai e pea e se mea na tau atu I fo I se mo Israelu. O na tau mawhaile o atu nuu ia e whanga lato mea fo I o drone. E su e ai pea I se awala e mawhai ai o na lato o so whaia Israelu. Tau mawhai se awala e po le ase tu ai ngā ankle. E mawhai e ona to whai Israel. E whamale tala Vince. Pau ale mea na maua isu e ngā tu nuu nei ina ua lātou whao ngā inga trom. So mai vai atu. Nā mo mea o peini alofi 5 se lua. E whaamaru malu le lei lunga o Israel. E matautia. E o fōwhongia. Leanga le nuu filifilia o le atua. Ua ia ofo ina atu o na aao. E sui ai. Ana uo. Hallelujah. Ai ale tala ia o se fatu.
No lua no fo inga mata upu lua fai upu lua sfulu. Whamai ina wa tilo atu i o se fatu ua fotua i mai au tau a amoni. Telele au tau. Ona tu leo a amoni wa leilo le meo le i o se fatu. Wa leilo le meo le a fai ona tangi le atua. Whamai o se fatu le atua. E te le manatu mai ea. Whauta i le au tau. E to ai titi mātou e mātou te le mawhai o se mea. Ai fai tau le talia le atua na e fai upo sfurma le lima whamai a. Io se fatu aua nei fefe aua fai tau te mātatau. O tau ona o le nei vao tangata e to tele aua e le o lo o tau taua le nā ai o la o taua. Ua ia ofo ina mai lona malosi malona mana e lave ai ma malutia ai lana au na ua tangi atu ma ua ole atu mo se fesosoan. Hallelujah. E le sili lava le alofa o se tasi le nei alofa. Ia ofo ina atu. He laid down his life for his friends. Amen. Na ia tua fai lona mamalu malona nofo alii ai a fia mai ile tangata ua fia mana o mia se fesoasoani na ia tua fai lona i tutupu ai a vea o ia mafo mai e faa malolo i e mamai o le asa o mai o lo e mawai o le asa mai o lo o mawai ma ngai ale mele nga fai o se fatu nga le ma fai o se mea tangi le tua I can't do anymore. Hallelujah. Na ia tua no na malu ai a vea o se fo mai e ta na te fa malo lo i e mama ale nga o ale ka waso le nga fe anu a Yesu le palapala fa nga le palapala nini ai mata o le tawas o ia tuulo na mamalu ai ofo atu lona ola ofo atu lona ata mai fa fo mai e sui ai ana o matai o sfutasi foi upu luas fumal valu mai ia o mai ia te au o uma o e tinga ina mama fatia ia venga o au e malo lo ai o ele sili lava le alofa o se tasi ile nei alofa ua ia ofo ina atu lona ola e sui ai ana u. Amen. O le lui muli ia le fa uma tato lau o le a fa uma fu ima tato lau nga le lui le o le a fisili ai ate fa male fa pues full fa o au wo oto pe a fai to te faia mea u malava o te faia tua ia te oto. Amen. Wo isa wo e ke fia fai wo ia Yesu po le we la wo fil ma sania o le lui ma sania. Amen. Ma Yesu a fai to te fialo fani fai pues fululua a fai to te faatino lo lo fai ala le tu ina mai o mea silio na pele ia te o tou ona ave ai le o tou ma u ele upu fa sa mo fa pe o le wo mo so uma a le uso mo so vale o le ale winga o le mea o la wo ma la wo e tate mafuta fitu aso le vai aso luas fulman fai tu la tata te mafuta futa fa le wo ai a o loa i le tu o lo uso tu ofe o lo uso moni lava o inae te loa ai aso le anga i te tonu o le fitu aso le o le vai aso pau anga o le taime te to ese ai oe
e ofo lo wola mo lo uso moni. Ai vai la fai ngol fai ole tala lea a Yesu fa mai ya. O a uo ele fa mai Yesu o uso o to mo o to fa fine. Pe a o to fai a me ole ai. O a uo o to. O lo no winga ua ova atu i luma o le alofa fa le uso ma le alofa fa le tuangane ua ova atu i lunga ma le alofa i tangata e siri ona pele e fa mai a o a uo o tau pe a fai tau te whaia mea o te whai atu ai a te o tau. Amen. E ui lava ina o sa vali le vanu o le ata o le oti. Ai fa mea ata vita o te le fefeleanga o laula au malau toto. O ata vaaya ia o le malosi o le atua tātou te whaalango lango iai. I taimi o le tātou vai vai. Taimi o le mawhai o na tātou sava vali o le to toa o mai e le atua e tātou te sava vali ai. E ui lava ina o sa vali le vanu o le ata o le oti o te le fefe lava i se meleanga. Aua o oe e tā te whaatasi ma o laula au ma lauto to o e whaamawhana whanai nei. E le siri lava le alofa o se tasi le nei alofa. Tu inatu e ia lo na ola e suia ia nau. Tu ina mai e ia o na ao e la vea i tātou. Tu ina mai ro na poto whaafo mai e whaamalolo i tātou. Tu ina mai o na mata o na fofonga e whaapupula i tātou. E tu ina mai lo na tamao a inga e whaatamao a inga i nai tātou. O le lui mo i tātou le ni taia. O a uo oto, pe a whaito te whaia mea, o te whai atu ai ate oto. Manuia le tātou e kāle si. Wha manuia le atua. I ono leo polo ina uele. Tātou pen, wha mole mole. Ma le whale tua e whale tātou wala au. Wha manuia le atua e lau wha fonga le nei tai au. O te alofa ia te oe loali o te tuina tu nei lo mo oe le faaola lo ia te oe le tupu ia vea uma pese malie io o te alofa hallelujah o te alofa te oe le walupu o te tuina nei lo leo moe a whai ai te fia whaafutai le atua a whai fo e te fia whai oi le atua pule a oe pe te sawhai pe te tūlai Ina tu le tato tinaro ngaluenga, hallelujah. Le tupu ia vea uma pese malie ia ufofo. I love you, Lord.
ai le tua nei tai au. A pea ua tau manifi le alofa a wha pea ua le lava le alofa ma ua e la ngona foi ua le aise alofa. Tuata e oelo oi loto tuata e oelo oi tangata i luma le atua luma le fata nei tai au. Fai e lava sau oi te talo i le atua. Fa maulalo i lava oi le atua. I lau vama lau ainga, i lau vama lau whanau. I lau vai tono lau whawhenga nuenga. So se me te iai ai whalongo wa pewa tau maule alofa mai tono le ainga. Au ngale upo le atua nei tai au e toi wha maalosi mai ai. E ono sai le alofa i mea uma. Love is patient, love is kind. O le mea na o mawani na mai le upo le atua nei tai au. E ono sai le alofa. Despite what we do in our life, despite our relationship with our kids, despite everything that goes on in life, love is patient. O le alofa leo le atua e le mawai lunga ia te tātou. O le ono sai foi leo le atua. Fa mai tala tusi, e tele ngese lona tosa, ai tele vave lona alofa. E tele ngese lava na saule tosa le atua. Ai matua i matautia le alofa, se alofa ina tele. Amen. Fa pea upo fai launga, love is patient. E ono sai le alofa. Ai whalongo atu ua tau manifi le alofa i tono le ainga. Tu lava lau oe loto i luma le atua. Tu ulo wanganga i luma le atua. Mai te talo i le atua. Tu e whalau tele le alofa. Tu e fua i mai le alofa i te alofa i loto lua. Te alofa i lau whanau. Whanau i mātua, mātua i whanau. Pena fo i le vai tono le ka lesia. Lesi ainga i lesi ainga. Talavou i lea talavou. Just pray for God's love, for God's enduring love, for God's patience, for God's kindness over us. Whaaftaia oe ta maua matou whaalongo I lau upu nei tai au. Ta tala o matou loto whaleanganga, wa ta tala o matou whaalongo whaleanganga ta mā. Matou te talia lau tala noa mai nei tai au ta mā. E ala toi whaamanatu mai lau alofa I tonu ia te matou. Ia te le atu lo matou alofa ta mai lo matou ita polo matou whaavaivai. Ia te le lo matou alofa ta mai. O matou tatalo le mawai lumo lo fio. Foa ai mai pele loto alofa. Foa ai mai pele loto fau ta mai. Matou te ola, matou te au nai lau fio. Matou te vaaya I o matou whanau ma le alofa. Matou te vaaya I o matou ainga ma le alofa. Matou te vaaya I le isi uso a tangata ma le alofa tama. Anga lei tamai lau au na le na awala mai e lau upu tama. Whamanuia anga lea maftanga ma le ainga e lau whamalolonga I lunga ia te ia tama. So sesio I se mana ona neita e au tama na o lau o fio e sila fia tama. Te talo ia iei lau alofa I lunga ia te lato. Whaatasi mai lau a fia o whauina matou sauninga nei tai au tama. Mea uma matou te whaia matou te whaafo I atu I lau a fio. Ono lau swafa Yesu. Amene. Tato lala mai la whaftai. A whaia iei sau tau lang.